Tallinnas asuv NATO küberkaitsekoostöö keskus, see sama maja siin minu selja taga, on mõttekoda ja treenikkeskus, mis tegeleb kõigega kübervaldkonnas. Keskus teeb analüüse, uuringuid, korraldab õppusi ning koolitusi. Keskus ainulaadsus seisneb sellest, et me tegeleme absoluutselt kogu spektriga. Tehnilised teemad, strateegilised teemad, aga samuti õigus- ja poliitika teemad. Küber on tulnud selleks, et jääda. Kõik NATO operatsioonid sisaldavad küberelementi ja keskusele on olnud oluline roll selleks, et integreerida küberet NATO kaitseplaneerimisprotsessi, aga samuti NATO operatsioonides. Järjest rohkem meie igapäeva teenuseid, meie majanduslikus kasus tuleb ju küberruumis ja seal olevates teenustes. Ja kui mingi asi on nii väärtuslik, siis peab seda kaitsma ja keskus ongi siis see keskus, kus siis kogu maailma paremik, see on otses mõttes, on siia kas siis suunatud või siis vabatahtlikult osalemas ja läbi selle keskuse me saamegi ennetada neid võimalike tulevike kohta. Eesti ühiskond, Eesti inimesed on ehk kõige rohkem maailmas kübervallast sõltuvad. See mõjutab kõiki meie elu aspekte ja meil on raske ette kujutada elu ilma kübertoeta. But this all is possible only if we have capable people who will know something about the cyberspace, which is a very complex issue. I don't know anything about it. But I really hope that somebody does. And I'm absolutely sure that people who really do are all gathered here in the Center of Excellence of Cyber Defense. Kolonel Artur Suusik Eesti Kaitseväe kolonelina on juhtinud küberkaitsekeskust viimased 3 aastat, mille ajal lisaks õppuste ja analüüside hulga suurele kasvamisele on kasvanud märkimisväärselt ka keskuse liikmete arv. Täna annab ta keskuse lippu ja sellega ka direktori positsiooni ja keskuse juhtimise üle Sven Sakkovile, Eesti Kaitseministeeriumi senisele asekantslerile. Colonel Suusik, who took over the lead of the center now 3 years ago, brought in a military expertise. He was serving as a commander of our signal battalion, the same facility. He was serving as a chief of our J6 department and gathered lots of good knowledge about the area from the NATO staffs he worked before he became the commander of the center. And during his time, we have seen a growth of the center. NATO küberkaitse kompetentsi keskuse loomine on olnud Eesti üheks olulisemaks initsiatiiviks NATO suunal. Kui keskus oli loodud aastal 2008, meil oli 7 sponsoriiki. Praegu riikide arv on 14 sponsoriiki plus 1 partnerriik. Ja 3 uut riiki ühinevad keskusega lähema aja jooksul. So I welcome Sven. He will be the first not military commander under my command. That is a very unique situation as well, but I think it is important for the center to go on. Keskus peab jätkuvalt olema NATO ja selle liikmesriikidel toimuvate küberdebattide eesrinnas suutma lükata seda debatti ja agendat NATOs ning olema kasulik ja relevantne liikmesriikidele, keskuse liikmesriikidele ning NATOle kui alliansile tervikule. Minu soovitus Sven Sakkovele on usaldada inimesi, keskuse eksperti ja ofitsere. Need inimesed, kellega ma olen töötanud viimase 3 aasta jooksul, on parimad inimesed, kellega ma olen töötanud kogu oma kaitseväe karjääri jooksul.